أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ومصطفاه، صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه. أما بعد، أيها المسلمون الكرام، في هذا اليوم المبارك الذي جمعنا الله فيه بإذنه، سوف ننقل لكم بإذن الله مشهدا من مشاهد القيامة لننظر إليه عيانا. إن شاء الله nhar-a ad awem-d-naqreɣ ict n teswiɛt zi laxira. Ict n wah, ict n uṣift wah, bac ad nẓar beɛḍ n yiwdan mamec dinni gwan. Mamec gwan dinni di laxira, mamec ɣa yirin. U ccɣer-nni, إن شاء الله, wa ǧi s iɣuru waha, innama am tfukt. Am tfukt-nni n mayyu, iḥarren tban zik. نعم. Ijjen zi أهل البيت, d ayyaw n Sidna Ɛli, qqaren-as Ɛli ibn Lḥusayn ibn Ɛli, رضي الله عنهم جميعا. Yiwi-yaneɣ-d ijjen ḥadit, yarwa ijjen ḥadit, inna-aneɣ aqa يوم القيامة, xmi ɣa yejmeɛ Ṛebbi imezwura d ineggura. Xmi ten-ɣa yejmeɛ wa yetɣimi ra d ijjen, kucca ad bedden qibar-nnes حفاة عراة غرلا, ad bedden qibar-nnes am tesram d iɛaryanen s reḥfa. Mi ɣa yiri lmechad yewɛer, ad tafed urawen n yiwdan jar teɣmas, tiggda, mayemmi ẓrin timessi, وبرزت الجحيم لمن يرى. Sidi Ṛebbi ad yarfeɛ jahennama, ha tt-ẓan yiwdan marra. Xmi tt ɣa ẓan, iweṭṭa uksum x iɣes. Wa, ma tessned min teɛna jahennama-nni? Qa rebɛaḍ n yiwdan, lmuminin ṣṣadiqin, xmi tt ɣa yidan, itweḍḍar-asen wawar g uqemmum. Tmettay-asen wawar jar teɣmas. Lianna tewɛer bezzaf. Ma tewɛer waha. لا إله إلا الله. Nna-k xmi ten ɣa yejmeɛ marra, ad ikka ijjen ad iraɣa, ijjen munadi. Ijjen munadi ad inada. Min ɣa yini? Ad asen-yini: من iǧǧa أهل الفضل، الفضلاء؟ Umi qqaren lfuḍala, iwdan iṣebḥen. S tmaziɣt ad nini, aya waha ɣa nini, wa ntif bu man aḥsen. Iwdan iṣebḥen di ǧǧan lfeḍl, yeɛni daysen lxir aṭas. من iǧǧa, أين أهل الفضل؟ Amu ɣa yini lmunadi من قبل الله. Inna-k uca ad ikka ijjen ɛadad n yiwdan i d ɣa yekkan. فيقوم عنق من الناس, i yeqqar lḥadit. Ad ikkar ijjen mejmuɛa tameqqrant n yiwdan, ca ad uyuɛen. Mani ɣa ṭṭfen abrid, ad ṭṭfen abrid, as-qqaren yiwdan: balak, beɛɛed zeg ubrid. Mani ɣa traḥem a sidi? Ad raḥen, inna-sen: ggaɣ ɣer jjennet. Ggaɣ ɣer jjennet, wah. Inna-k ad ten-d-mmerqan lmalayka. As-inin: أين تريدون؟ Mani xs ad traḥem? As-inin neccin qa negga ɣer jjennet. As-inin: teggam ɣer jjennet qbel leḥsab? Qa wa tesseɛdum leḥsab ɛad. As-inin: wah, neccin ad f jjennet mebla leḥsab. As-inin: min teɛnam kenniw? As-inin: neccin i x-d-iraɣa, wenni d-iraɣa nextuɛ ɛad. يا أهل الفضل mani teǧǧam? Neccin iǧǧa d أهل الفضل. Ad asen-inin lmalayka: wa si minzi? Minzi kenniw tɛeqrem ixef-nnum ila d أهل الفضل? Tayni min d as ɣa yinin. Iwa sḥas. Inna-sen: neccin tuɣa-neɣ di ddunya, إذا جهل علينا حلمنا، وإذا أسيء إلينا عفونا. Min? Inna-s tuɣa xmi xaneɣ xeyqen yiwdan, ad aneɣ-ḍermen. Ameɛna rrajel yejhel x wenniḍen, umi qqaren yejhel xas, ithem-it mebla ddenb. Ithem-it am wa yeggi ca. Inna-s tukared am wa yuka, tesxarreqed am wa yesxarreq, teksid am wa yeksi, teggid am wa yeggi, truḥed am wa iruḥ. Yeɛni yessars-d xas ijj n buhtan. Awaxxa yessars-d xas lbuhtan-a, niɣ yetɣa xas. Rubbama ad t-yaweḍ s ufus. Amma s yires wa s-itejji ca. I min igga netta, inna-s حلمنا. ما معنى حلمنا؟ Inna-s nesmaḥ, nenna-s amen ixes. Cek kʷa dayen amen ixs. Ṛebbi di ɣa ixeǧǧes. Cek thejmed xafi, Ṛebbi di ɣa ixeǧǧsen. Cek tehmed-ayi, Ṛebbi di ɣa ixeǧǧsen. Cek tennid-ayi min wa nniɣ, d min wa ggiɣ, d min wa d ayi-ǧǧin, leḥsab-nnec ɣa Sidi Ṛebbi. D wumi qqaren lḥilm. Qqaren-as s taɛrabt lḥilm. Meɛnah, ad as-tinid i bnadem-nni, Allah ihenni-k. Wa c-tḥisibeɣ, wa xak-d-ttarriɣ, wa c-tɛiqibeɣ, wa c-tefrinaɣ, wa c-tbeddiɣ. Cek ma tennid ammu, iwa Ṛebbi qa kucci yura. Imaǧǧa itɛedda xas, إذا أسيء إلينا عفونا. Imaǧǧa itɛedda xas qaɛ yiweḍ-it. Iɛed icuq-as di tmurt, yiwi-yas arezq-nnes qaɛ. Isqaqeb di taddart ɣa ijj n saɛet wa ǧǧit-nni. Yufi-t itɛedda xas min dimma, ra di lɛirḍ-nnes, ra di lmal-nnes, ra di ṣṣeḥḥet-nnes, itɛedda muɛtadi nican. Ixzar days ammu, ha min igga Nnabi صلى الله عليه وسلم. Yus-d wenni iɛemmer-d ssif-nnes txedmect, isswi-ten s ssem. Qa nihni Aɛraben tuɣa xmi xsen ad ineɣ wenneɣni nican, ad t-ineɣ s yij n tekti waha, ad iṭṭef taxedmect-nnes, qa nihni tuɣa gguɛan ssilaḥ, nhar-a neccin qa ndewwer d iyaziḍen-nni n trisinti, walu ssilaḥ. Itessawi-t ssem, bac ɣar ad t-yaweḍ mani ma yiweḍ-it, da di kwarpu mani ma iḥada-t ad immet. Yessu-d taxedmect d ssif ssem, yus-d ad ineɣ Nnabi. Yus-d ad t-ineɣ, wah. Umi dɣa yas ad t-ineɣ, min d as-yenna, ṭṭfen-t ṣṣaḥaba, ɛerḍen-as, carfen-t, iṭṭef-it ijj uṣaḥabi, waqila d Ɛumar ben Lxeṭṭab, icarf-it di ssariya, umi dɣa yas Nnabi صلى الله عليه وسلم ixemmem days, ha. Ssiwḍen-as lexbar i Nnabi, nnan-as qa ijjen ha min ixdem, ha min ixdem, qa yus-d a c-ineɣ. Iwa yus-d ɣas Nnabi, yufi-t icarf ammenni. Ixzar days Nnabi صلى الله عليه وسلم, inna-s: Twejdem-as ca n lmakla? Ci ma tcam min ɣa yečč wanita, ad t-nessec. Ci narza-s mqessiri, cek qader ad nessec. Inna-s: La, fect-as ad yečč d amezwar. Iwa, awani lmakla, min d as-yenna, inna-s: Tadreqt-as. Umi dɣa fekken zeg ucaruf-nni, inna-s: Cek d amesrem niɣ lla? Inna-s: Lla. Inna-s: Iwa ched, qa nec d Nnabi, Ṛebbi waḥid, ched. Inna-s: Lla, wa cehdeɣ ca. Inna-s: Ḍelqet-as ad iɛedda, Allah ihenni-k. Ali. Turid umi qqan qa iṣber, أسيء إليه فصبر. Ijj uma iwḍa-yas ssif, yeksi-t ɛawed. Ssif n Nnabi صلى الله عليه وسلم, yekkes dɣa ssif n Nnabi, yeṭṭes, yeṭṭes. Ifaq-d kis, yufa ssif wa zdat-s. Axas t-id-issars. Inna-s i Nnabi: Iwa wi c ɣa ifekken x uzza-ya? Inna-s: D Ṛebbi di ɣa ifekken. Ta inna-s d Ṛebbi, netta iwḍa-yas ssif-nni zeg ufus-iw-nni. Neccin ɣaneɣ ijj lfalṭa tameqqrant danita, وهو أنه rajaɛ tanita iruḥ-aneɣ marra, icmet-aneɣ lḥal. S umeẓyan d umeqqran d waryaz d temɣart, icmet-aneɣ lḥal, wa d aneɣ-iqqim n ṣṣebbax-nni xaneɣ itɛeddan, ur ax-inni kinneɣ iteggen falṭa. Kenniw tessnem marra, imesremen ssnen di lɛalam بأنه ḥedd nneḍni ɣas raja xir zzayneɣ di tama, ad incan ḥedd nneḍni ɣas raja, qa iwdan nneḍni ɣasen raja xir zzayneɣ. Mayemmi? Neccin simant-nneɣ ncehhed s ccɣel-a بأنه ṣṣber iqeṭṭi-yaneɣ dɣiya. Wenni ɣa yeggen falṭa ijja-k wenneɣni, nehra ma yesseqsa. Lqur'an iqqar-t waḍiḥ: إن جاءكم فاسق بنبإ فتبينوا. Iqqar-aneɣ mara ca n yijjen igga-k yiwen falṭa, am menwa teḥḍiḍ, am menwa teẓrim ktar, fekk d amezwar. D amezwar fekkar, d amezwar qerrbet i ubnadem-nni, d amesrem, yemken wa itegga yammu, yemken wa ǧǧin netta, yemken, yemken, yemken. Walakin ya axi, jak tɛad ya laqarib, familiya. Awmaten d ben, ṭawan leɛmum, d yinni izedɣen jmiɛ, yinni yejmeɛ yisem. Ya mac ggin ijja-k nniḍen. Lmuhim, aqc tanita ṣṣifa-ya qa twaram at bab-nnes mac ten-semman di laxira. Semman-ten أهل الفضل. At bab n lxir ameqqran. ورغم ذلك, neccin icmet-aneɣ lḥal danitat. U ijjen wa iṣebbar ak wenneɣni, iruḥ-aneɣ raja netta, umi d aneɣ iruḥ raja netta, neqqim ɣaneɣ nneqs. Ɣaneɣ nneqs ra di lɛibada, ra di dduɛa, ra di kulci ɣaneɣ nneqs. Naɛam. Awani yina, awani أهل الفضل, ta Sidi Ṛebbi lɛalamin ad aɣ-yefk cwiya n ṣṣber bac ad nerbeḥ ddaraja-ya. Maɛlik imselmen, a s-yini nec, umi yina twasemman أهل الفضل, ad yejbed ijjen kiɣ zeg uɛeddis-nnes, ad as-yari s stylo, nec in ca Allah ad iriɣ zi أهل الفضل. Min da yeqqimen di lɛumur, d ɛam niɣ d ɛamayen niɣ d ktar niɣ d qell, nec ad iriɣ zeg yina, ya Ṛebbi, uca ad ikumasa zi nhar, aqi zi nhar n ljemɛa, ɣad issars aɣembub di tmurt, A s-yini: ya Ṛebbi, necc gg-ayi zi ahl lfeḍl. Tekced ayi ṣṣber. Ma tɣired Sidi Ṛebbi lɛalamin wa itesri wawar-am, ma tɣired wa itesjel, ma tɣired wa iǧǧi yura-m, lmalayka wa ttirin, ma wa itiri, ad yiri ɣar Sidi Ṛebbi, naɛam, ad yiri, ya Ṛebbi, neccin gg-ayi zzay-sen. Xzar qa tadfen ljennet mebla leḥsab. Xzar amek as-ggin i lbaraj. Lbaraj, umi qqaren lbaraj, obstáculo. Barrière, barrière mi tiran lmalayka, ɛerḍen-asen-d, nnan-asen alto. Mani ɣa traḥem kenniw? Nnan-as neccin negga ɣar ljennet. Con toda la cara, i s-qqaren iṛumiyen. Gga nna-tid s uɣembub-nnes iṣaḥ, gga ɣar ljennet. Lmalayka tɛejben. Nnan-as mi tadfem ljennet mebla leḥsab. Inna-as: naɛam, qa neccin xas diri ɣawin, neccin qa qqaren-aneɣ, ma ssebgen qqaren-aneɣ أهل الفضل. Mi tayni min d-asen ɣa yini lmalayka, as-yini: ادخلوا الجنة فنعم أجر العاملين. Adfet, bṣaḥtkum, rijat n lxedmet a wlidi. Rijat, ta umi qqaren rijat. Wa mačči d cubri-nni ɣa teṭṭfeḍ di ddunya ad yefna. Ta d rijat-nni ɣa tadfet ɣar lxulud. Di lḥadit-a, wa ǧǧiɣ ara yay dayes, ijjen tnayen nnuqaṭ nniḍen, in ca Allah, ad tent-id-nani. Inna-c ɛawed ad iri ɣa ijjen munadi, a wani ɣa yadfen yina ɣar qḍan. Ad adfen ar qḍan. Tessned ayla qqaren ihni, bnadem tura-yas g warruḍ, lmalayka ɛeqlen-t di ṣṣifet-nnes, ssnen-aneɣ lmalayka s qara, s ṣṣifet, s tfawt d ayen ɣ-yeǧǧan, tinni d lɛalamat ɣa ɣ-yeǧǧan, tinni d nnkawi, qa laxira wa dayes bu lekwaɣeḍ. Wa dayes bu la carte ura d passeport-iw ura d ca, innama dayes lḥala-nnec, lkulur ɣa k-yeǧǧan, tfawt d warruḍ i t-yaḍen, uca ssnen-t. Min yeɛna wa? Wa zi ginni-nneɣ, zi أولو الفضل, wa zi lmujahidin, wa zi ṣṣaliḥin, wa zi ṣṣabirin, wa zi marra ṣṣifat ixyar da Sidi Ṛebbi iqbel-iten, tafab-nnes izekka-iten, ṣṣifa-nsen twaḍḥent. Ɣa is-txemmed ad teɛqled, ack zi tarbiḥt n wayefrani, wa ack zi ljamaɛa n wayefrani. Bṣaḥtek. Ad ira, ad adfen marra, ad ɛdun, qa ayen meɛquli. Dxel, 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 wa sen-itbeddi ḥedd deg ubrid. Qa nnan-asen dexlu. Nnan-asen tfeḍlu. Ad ira ɣa lmunadi nneɣnit. Wix-d ɣa ira ɣa, as-ini: man iǧǧa أهل الصبر? Man iǧǧa yinni tuɣa iṣebban di ddunya? Inna-c bac ad ikka ɛawed tani, ad ikka ijjen lɛinaq n yiwdan, yeɛni ijjen lɛadad d ameqqran n lbacar. Lɛada qa twarid laxira, ijmeɛ dayes Sidi Ṛebbi imezwura d ineggura. Bac ad bdan ad ten-ɛezren, ad ten-ɛzaren, ad ten-ɛzaren, ar d-munen. Xmi dɣa munen, ad ṭṭfen abrid ɛawed tani, ɣa kisen mmerqan lmalayka, seqsan-ten yiwdan: mani teggam kenniw? Qqaren-as: neccin negga ɣar ljennet, ma wa tesrid, ma qrib ɣa ndxanu. Man iǧǧa أهل الصبر? Issen ixef-nnes. Ɛawed danita di ddunya, acku tessired ixef-nnec. Maca laxira, ack ad temmted, tad yeffeɣ leɛmar-nnec, mara usin-d lmalayka iṣebḥen, inna-c yini: neɛqel mliḥ, qa ack zeg at bab n wayefrani. Ma tɣir-ik ad ac-tekkes zi rmux, niɣ qa xmi tneqced deg uẓru. Xmi tekkes ijj ukuṭṭif deg uẓru, deg idda iṣaḥfa. Ma aḥfa-nni ma d iɛemma ɛadni. Waqila mni d ac ɣa teg di leɛqel xmi, li'annahu teẓrid min ɛemru wa teẓrid, anẓar lmalayka-nni, ɣa nɣed-asen, netta ad iffeɣ leɛmar-nneɣ ad ini neɛqel, cak zi jmaɛet n wayefrani. Ca ad ikka, netta ad isel ara ɣinni, mani iǧǧa at bab n ṣṣber, netta ad iṣuɛ ibedd, nniɣ-ac ad munen, kisen mmerqan yiwdan, seqsan-ten mani ɣar ljennet. Mliḥ. Kisen mmerqan ɛawed lmalayka. Ad asen-inin: mani teggam kenniw? As-inin: neccin negga ɣar ljennet. As-inin: ad tɛemrem ɣar ljennet mebla leḥsab? As-inin: naɛam, ad nɛemmer ɣar ljennet mebla leḥsab. Min teɛnam kenniw? Neccin أهل الصبر. Ad as-inin: mix tṣebam kenniw? Ad as-inin: neccin i tuɣa iṣebban x ṭṭaɛa n Sidi Ṛebbi, nṣebba x lmeɛṣiya-nnes. Tnayen. Tnayen n ṣṣbarat hina, tnayen. Wenni zzaysen ɣa yuyan di lḥayat, nhar ma icekk, wara yeqqen tiṭṭawin ijumasiyin, wa s-ad yiri ura wa itiri. Mu'akked, li'anna ṣṣbar da yeǧǧa d ameqqran marra. Da yeǧǧa ddaraja-nnes marra tameqqrant, mani ad tṣebad x ṭṭaɛa n Allah subḥanahu wa taɛala ṭul lɛumur. Ad tṣebad x lmaɛaṣi ṭul lɛumur. Mec gi ṣṣbar x ṭṭaɛa, ṣṣber x lmaɛaṣi. Ṣṣbar x ṭṭaɛa, qa twarid ṭṭaɛa nettat ɣas bu pintura. Wa ǧǧa cnawa ddunya. Lefrus qa twarid zewwqent ɣasent lḥess, ɛcaqent deg umcan n wayefrani. Qa qeṭṭant lɣarar kada, tudrin, arruḍ, pintura n wayefrani. Kulci d ḥala n ddunya mzewwqa. Illa ṭṭaɛat Allah, xmi ɣa tẓaǧǧed, walu, ni tazeggaɣt, ni tazizawt, ni wa tẓared walu, xmi ɣa tẓummed, kif kif. Xmi ɣa tɛebded Ṛebbi, mac ma tegga lɛibada, walu, wa twirid ura d ijj n ḥajet. Wa c-iqqar ḥedd ura d ijj n wawar. Wa c-iqqar ḥedd bṣeḥḥet-k, wa ra tzuǧǧeḍ, wa ra tṣeddqeḍ, wa ra tẓumeḍ, walu, walu. Iḍha ccɣel xmisik, yuzeɣ wa ɣas bu, iwa qa ta umi qqan ṣṣebbar x ṭṭaɛa, li'annahu wa ɣas mic ɣa iɣwan days. Illa tfekkaṛ s leɛqel bi'annahu qa ẓaǧǧit n ljumuɛa-ya dagi qa yemken Sidi Ṛebbi ad yakc zzays ijj n ṣṣala, a xafi teɣder sseyyi'at, ad yakc zzays ijj n lajar d ameqqran. Walakin ccɣel-ad bnadem ɣas di leɛqel waha, amma itwara ca, la walu, wa itwiri walu. Iminzi ṣṣbeḥ x ṭṭaɛa i ṣṣbeḥ, li'annahu wa days bu min ɣa iɣarren bnadem, walu. Kadalik ṣṣber x lmeɛṣiya, ma d ihwan ccahawat, ma ihwan ad tsemḥed di leḥram, ihwan ad tsemḥed deg wagra n midden wa tkessid, mara tufiḍ ihwan. Mara ihwa taxem ca n yijjen, mara itwara ca n yijjen yeɣfel, taxzar ca n yijjen nhar yufa ijj n melyun iwḍa din zzat umwa. Da iqanɣ di lmesjid. Ad yaf ɣa ijj n biyyiti. Ijj n biyyiti 5000 bessita. Ad yaf zzat din. Naɛam, ǧǧan lmuminin ṣṣaliḥin ad ṣṣwafen, niɣ ad yeksi, niɣ zzayes yawer. Zzayes yawer, niɣ deg yixef-nnes wa t-yeẓri, niɣ, walakin, ya tawmat-nneɣ, ad nini tidet waha, l'aɣlabiya lɣaliba xas nḍewwer. Mara wa ytiri xas ɣa yemmenɣen qaɛ. Netta wa ǧǧi ca d lḥalal. Wa ǧǧi bu d lḥalal ad t-yeksi, wa d as-ithemmi ccɣel, naqec wa d abu ṣṣber x lmeɛṣiya, walu. Kadalik lmeɛṣiya di taddart, kadalik lmeɛṣiya di ccariɛ, lmeɛṣiya di lɛamal, lmeɛṣiya deg wawal, lmeɛṣiya di lmuḥerramat iḥerrem Allah subḥanahu wa taɛala. Dinna bnadem, hay, xas ṣṣber dinni, tnamit. Bnadem mara wa innum iṣebbar ijj nhar, mara tennid-as iwa zeɛma qa neccin d imselmen. Qa d wa umi qqaren ṣṣber x lmeɛṣiya, bac d waḥda xa k-d-raɣen di lista tameqqrant diha. Qa tiri iwdan qa yurar tiɣmas, d iɛayanen marra, ḥedd iɣarq di tidi. Iwdan sɣuyyun, smadwaten. Trajan mak ɣa temsa, cek, a xa k-d-raɣen. Fran ben fran, kad a wlidi zid, ad tcuqeḍ marra deg yinna c-tseqsan. Mani teǧǧuɛed? Iwa ma ǧa texsed aqada, u yehwan, ɣa wenni x-t-issehwen Sidi Ṛebbi lɛalamin qa yehwen xas. Walakin ya tawmat-nneɣ ssneɣ ilaq ccɣel-ad tnamit. U ɛawed dayes lemɛawent. Wa ǧǧ ca bnadem weḥd-s izemmar ad iṣber x lmeɛṣiya. Ma ǧǧ qeḍɛeɣ ddexxan weḥd-i wa. Aqa rebɛa n yiwdan iwḍen 80 qa inɛad kem. Ma ǧǧ qeḍɛeɣ ixarriqen weḥd-i wa. Weḥd-i mec ad ten-qeḍɛeɣ? Ṣɛeb. Wa minzi d as-neqqan, minzi dduɛat ɣasen lajar d ameqqran. Mayemmi yinni itedɛan ɣar Ṛebbi lɛalamin, yinni itraɣan, yinni يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر, issizzar-iten Ṛebbi x liman billah. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. Mayemmi? Li'anna tɛawanen iwdan bac ad ten-fekken. Win iqqan daɛwat lḥeqq, win ikessin lislam, igguɛ zzayes, issawar zzayes, maca iggi-t netta d amezwar. Igga netta tizemmar-nni d amezwar, igguɛ zzayes, wanita ɣas ijj n lajar ameqqran. Mayemmi? Qa nniɣ-ac itɛawan iwdan, qa ṣḥab lmaɛaṣi billah lɛaḍim, wa ḥennteɣ ca di lyamin, ad isjad ɣila weḥd-s wa izemmar ad ig walu. Weḥd-s icc-it wuccen iqqim dinni, ɣa ma ǧǧan iwdan ad t-ɛawnen. Ijja-t itzawa, ijja-t itḥeccem, ijja kis itmenɣa, ijja-t itɣarra, ijja-t ad t-yawi ɣar ijj n umkan weḥd-s, kur iǧǧ min das ɣa yegg bac ad t-ɛawnen ad ikkes min dayes nneqs. Naɛam, ina أهل الصبر. صبروا أنفسهم عن طاعة الله وصبروها عن معصية الله. Wis tlata, inna-c ɛawed ad iraɣ lmunadi nneɣnit. Lmunadi-nni wis tlata min ɣa yini? Wa s-yini: أين جيران الله في أرضه؟ Mani ǧǧa jjiran n Sidi Ṛebbi di hmurt-nnes? Li'anna jjiran-nneɣ neccin, ajjar-inu nec, taddart-inu. Netta taddart-nnes, nec wa kis uriseɣ, netta wa kidi yuris. Maca mara cek, nec, d jjiran n Sidi Ṛebbi, ma ɣa taddart-nni nnek, Sidi Ṛebbi ɣas taddart-nnes weḥd-s-nni. Qa taddart-nnek nnes, cek nnes, kucci nnes. Wa ǧǧi d jjiran ak Sidi Ṛebbi ukan, min ɣa-neɣ nneɣ, min ɣas nnes. La, kucci nnes netta. له ملك السماوات والأرض. الغنى المطلق. Naɛam. Ad iraɣ awen a s-yini mani ǧǧa jjiran n Sidi Ṛebbi di hmurt-nnes, inna-c ad ikka ɛawed ijj n iɣẓar n yiwdan. Ijj n iɣẓar d ameqqran, ad uyuɛen. Mani ɣa traḥem, kif kif. Qa negga ɣar jjennet. A ten-qqan lmalayka: Mani teggam? Negga ɣar jjennet. A s-inin: Teggam ɣar jjennet mebla leḥsab? A s-inin: Naɛam, neccin ana di jjennet mebla leḥsab. A s-inin: Min teɛnam kenniw? A s-inin: Neccin d jjiran n Sidi Ṛebbi di tmurt-nnes. A s-inin: Mac ggal kenniw d jjiran n Sidi Ṛebbi di tmurt-nnes? Min tuɣa txeddmem? Init-aneɣ min tuɣa tteggem. A s-inin: Min tuɣa ntegg neccin? a ɣasen yini, ɣasen ijj n ṣṣifa zzyada x yinneɣnit. Inni imezwura ɣasen tnayen tnayen, waha ina ɣasen trata. Tayni min ɛna ṣṣifat-nni, inna-s tuɣa ntḥibba ijj unneɣni fi sabil llah. Ha waḥid. Uma d amesrem tḥibbiɣ-t fi sabil llah. Wa as-nniɣ g cayi, wa ra gezzin g uɣembub ḥma ad ayi-tɛejbed, wa ra yaḍ qubbu iṣebḥen, wa ra zedɣeɣ di taddart tameqqrant, wa ra ɣnayi, wa ra udiɣen. D uma tḥibbiɣ-t lillah umi d amesrem. Itegg min teggeɣ, itegged min teggdeɣ, itḥibba min tḥibbiɣ. A waḥid. Ttemḥibban fi sabil llah. Wis tnayen, يتباذلون في الله. Umi qqaren يتباذلون. Kulci ticcen-t fi sabil llah. Xzan fi sabil llah. Gg-d fus-nnek, ad ggeɣ fus-inu necc. Gg-d duru-nnek, ad ggeɣ duru-inu necc. Gg-d, uya akidi, ad uyaɣ ɣra necc. Ṣba akidi, ad ṣbaɣ ɣra necc. يتباذلون في الله. Ticcen min umi zemmaren ijj i unneɣnit i Sidi Ṛebbi. Wa ǧǧi aqa necc fciɣ ktar zzayk, mimmi cek wa teggid annect-inu. Mara tzemmar tegged annect-inu, inna-s i wenni iqqaren necc yebna lmasjid, yebna, yekca ijj n 2 duru zzyada di lmasjid, ki yeqqim ki unnar iqqar-asent i yiwdan, ki s ɣa yessiwel iqqar-as, aqa wa tekcim walu di lmasjid, mani yeǧǧa, wa mani yeǧǧa min tekcim, ta yiwdan aqa din yeɛdun 10 imwan. Netta tɣir-as netta yeɛdun iwdan marra. Nnefs ḍɛifa. Nnefs ḍɛifa, tḍerq-iyi ijj n duru, ka tɣir-as min tegga. أي نعم، يتباذلون في الله، yeɛni, aterras min ɣas itqeddam-it-id, maca fi sabil llah, min dimma, di jjehd-nnes, di ṣṣeḥt-nnes, deg wagra-nnes, uca ttemɛawanen bac ad ḥeqqen ijj n ḥajet dayes صلاح المؤمنين وصلاح المسلمين. Tnayen. Wis tlata tayni min teggen? يتباذلون، يتحابون في الله ويتباذلون في الله. Zid wis tlata, inna-s يتزاورون في الله. ما معنى يتزاور؟ Ad iqqim char, 15 yum, ijj n mudda. 10 ayyam, rubbama ǧǧan beɛḍ n yiwdan wa iṣebbax tawmat-nnes ura d yumayen. Ca ad iraḥ ad ten-iẓwar fi sabil llah. A ɣasen iraḥ a kisen iqqim. Min ɣa tusid? Usiɣ-d a kenniw-nẓar, zeɛma aqa neccin d awmaten. Niɣ lla? A kiwem neqqim a sidi. Wa ǧǧi nus-d ḥma iqḍa-yaneɣ uɣrum di haddad, niɣ iqḍant-aneɣ lefrus, niɣ iqḍa, لا أبدا، إلا أنه nus-d ssneɣ min dayes di rijat, زيارة الإخوان, ziyara n tawmat-nneɣ, ssneɣ min dayes, usiɣ-d a kenniw-nẓwar fi sabil llah. Ca ya wara a t-yini, lmalayka a t-ksin ammu, ila min ɣas g uɛeddis isejjlen. Yaɛgeb xas Ṛebbi lɛalamin, wenni qa yessen-it weḥḥed-s netta Ṛebbi xas yaɛgben. Ura d lmalayka wa darrin lexbar, lmalayka kessin min d-iffɣen wa. Min iǧǧan ɣar daxel yaɛgeb xas مولانا الذي يعلم السر وأخفى. إذن أيها الإخوة الأعزاء، الله يجازيكم بخير. Zeɛma neccin nettara Ṛebbi lɛalamin ad aneɣ-ig zi tlata-ya n ṭṭawaif. Min ɛnan? أهل الفضل qa ẓrin-ten. Inni ṣebban cwayt, mara ixeyqen xasen yiwdan, niɣ ɣeḍben xasen, niɣ ḍermen-ten, niɣ tɛeddan xasen, ṣebban, semmḥen. أهل الصبر, rhan ak طاعة الله, rebda qa-yen afḍis g ufus, teddzen nnefs-nsen x ṭṭaɛa. Kadalik sebɛaden-t x lmeɛṣiya. Mayemmi? Xsen ad as-ssiwḍen i bab-nnes tamezdagt, wa twessixent lmaɛaṣi, wa zzaysen tdeqqir. Wis tlata, cway lmaḥebba ak imesremen, aqa bnadem mara yegga weḥḥed-s, weḥḥed-s, wa qa ad ig ijj n lɛeqliya ferdiya, Allah yeḥfeḍ, ad tafed wa iqebber, wa iqebber ula wa ɣas iqarben, ad iḥad as warruḍ, wa yammu, ur kis immerqa g ubrid, ur ad iẓar bnadem ad iqneḍ. Ad iẓar bnadem ad idwer d aɣrar, ad yadef g uqecwar-nnes. Yus-d fran, uca zzayes iddu, arra zzayes yaɛwer, mayemmi? Ma ɣa, mi yeɛdu nhar, yeɛdu tiwecca. Qa teḥdaj tiwecca, sslam-nni xas ɣa tegged, d ukarrem-nni xas ɣa tegged, d uɣimi-nni kis ɣa tegged, qa wa ytiḥca baṭel. Qa kulci mxelleṣ, kulci msejjel. Kulci yura ɣar Ṛebbi lɛalamin. ولهذا, win itwaran ca n ṣṣifa zi tina teɛjeb-as, ad ittarx tu i Sidi Ṛebbi lɛalamin, xmi ɣa neẓẓerj, niɣ awani ṣṣala, niɣ zi nhar ad tsawent ila yawm ddin, ɛma yemmut, ad s-itta ya Ṛebbi gg-ayi zi أهل الفضل, niɣ zi أهل الصبر, niɣ zi أهل الإخوة المتزاورون في الله والمتحابون في الله، جيران الله في أرضه. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، والسلام عليكم. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أمر بالصدق جميع المؤمنين، ورفع ذكر الصادقين بين العالمين، ووضع الكاذبين في الأسفلين، وهو يجزي الصادقين بصدقهم، ويجازي الكاذبين إن شاء فيعاقبهم بحكمته وعدله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في الذات وفي الأفعال وفي الصفات، الحكم العدل والملك المنصف والحق المبين. وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله ومصطفاه، أفضل الصادقين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المسلمون الكرام، Sidi Ṛebbi itraɣa-d xaneɣ, amdi iraɣa x imezwura, itraɣa-d xaneɣ neccin, itraɣa x ineggura. Iqqar-aneɣ: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. Ya yinni yumnen, ɛebdet Ṛebbi s tidet. S tidet? Aqa nɛebbed s ixarriqen. Wah, inna-c ɛebdet Ṛebbi s tidet, yeɛni ijtahdet. Gget marra tizemmar-nwen bac ad tɛebdem Ṛebbi lɛalamin, ad tirim ak yinni t-iɛebbden, gget ak yinni t-iteggden, ak yinni t-itḥibban, ak yinni t-itrajan. Wa gget ca ak yinni umi wa yecqi. Wa gget ca ak yinni wa zzays ithtemmin. Wa ṭaḥet ca ak yinni wa t-itrijin. Wa gget ca ak yinni wa t-iteggden, wa zzays ithtemmin qaɛ abadan. D wa ixs ad yini: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. Min di ɣa nṣeddeq a sidi? Min di ɣa niri neccin s tidet, ad neg tidet marra? Inna-c g tidet di lɛibada n Ṛebbi lɛalamin, ɛbed-it nican. Ma meɛna ɛbed-it nican? Yeɛni wa tiri bu taxuḍ di lɛibada wa tessined. Wa tiri bu jahil di lɛibada, tgid teṭṭfa niɣ tseggem-ac ma tessafaḍed waha. Ixeṣṣ ad tsedded, ad tged lɛamal nican. Wa tiri bu tiggda-nnec qa wa d ac-icqi ca. Ma meɛna wa ac-icqi ca? Wa teggded, ma meɛna wa tettrud, wa itcewwik weksum-nnec, wa txeyyiqed, wa tewriɣed, wa tezwiɣed. Tida d ac Ṛebbi lɛalamin wa d ac-itewqiɛ walu, waxxa xak ɣa Lqur'an ikmer wa tenhezzid. Wa tiri ca yammud, wa umi qqan tidet, tidet ixeṣṣan ɣa negged Ṛebbi, ɣa neɛbed Allah subḥanahu wa taɛala. Tumma tidet wa huwa, mara neqqar ccɣel ḥram, ixeṣṣ ḥram. Yasta, ma wa twiri mina, inni wa yeǧǧin d imsermen. Ma ɣasen prohibido, iwa prohibido. Memnuɛ, memnuɛ. Wa tekken bu ubrid-nni, iwa qa wa sen-itekk ḥedd ca. Wa kessin bu tenɛacin-nni n ddewla, iwa wa tent-kessin ca. Wa ticar, iwa wa ticar ca. Min d as ɣa yinin, di inni imeqqranen-nsen, min d as ɣa yinin, iqqar-asen d wenni netta. Neccin, ma nnan-aneɣ abrid-a memnuɛ, s-nni ɣa nekk. Ma nnan-aneɣ taḥramt, nni ɣa nraḥ neccin. Ma nnan-aneɣ ṣṣbat, neccin, nni ɣa nekk d amezwar. Iwa neccin nɛebbed Ṛebbi.